Hai, mau buka paket lagi tapi tunggu dulu. Ini tuh cuacanya lagi panas banget. Akhirnya aku beli es teh lemon. BTW yuk temenin aku unboxing. Kali ini aku seneng banget karena daya tahan tubuh mulai menurun beberapa minggu ini. Akhirnya aku nemuin salah satu herbal dari Rahsa. Nah, kali ini aku pilih varian yang sari kecombrang. Itu kayak akan antioksidan, jadi penting banget buat daya tahan tubuhku juga yang akhir-akhir ini mulai drop. Tenang aja, sirup herbal alami ini sudah halal BPOM.